Umingit. Manok versus aso. Ay, ala. Ala, ala. Ala, ala, ala. Manok versus aso. Dito ka lang makakita. Galit na galit si Whitey, oh. Lokotoy. Bulakotoy pala. Balak blok to eh. Si Whitey noon, ang daming sugat. Yung aso na to. Nakikipag-away ka siguro na. Na, ito na naman. Ayun na naman. Yan na. Race back yan. Ganyan. Aray mo! Aray mo! Aray mo! Ay, sabong na. Alam mo, bakwa! Bakwa! Kaya ito si Whitey. Galit si Whitey. Ang pangit. Ang manok namin, oh. Sige, ito. Oh.